Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Asa tamulai perminggota mare de maita sian buku deta nomor 10 ayat 1 2 dot ayat 3. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma ale Jehovah, akka denggan ni basam dohot asin ni roham, ay siyan narubi do akay. Asa unang marsurak-surak akka musuku midaaw, ale debataku, marhaposan tuhodo aw. Saya unang paila au. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami para sirohan na sumurung. Debata di hatuaun nami, huingot hami do dia kaarion panonon dot hamamati ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiay mamikiri sude na tinaon nai. Patadahon matuhami dosa nami, asa diar sakor roha nami, asa hupopomi hami hisap-hisap do sakasakap ni roha nami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohan na manubus sami. Asa martua hami marhite siya niro di saliling-liling na. Say patupay may dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni Roham. Amen. Mari demahita.
Jika nipatik di perminggota sadarion imana tersurat di Yesaya 26 ayat sada satu ayat onom. Diari nasa sadai endehono ni halak ma endeo di luat Juda. Adong do hutan agoting di hita. Hatuau do di bahen pari do partano batuan. Ukap hamuma aka harbangan asa bongot bangso na tigor. Na marsi hohot maniopi haburjuon. Obartu sakap na ojak do di paian hodame. Dame matutu. Ay marnalom ni roha mida hodo ibana. Marhaposan tu Jahoba mahotok tong. Ay Tuhan Jahoba do dolo batu ro di saliling-liling na. Ay ibana pajiput akka isi ni habutulon. Di pajepol do hutan na hicati. Di tipal hodo itu tano di reoko tu orbuk. Asa di luta-lutapat akapak ni halak na dangol doho laka ni halak na pogos. Ido saat na martangyang mahita. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Mari de mahita. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua gijang parguguna suhatu dosan. Pardengan bahasa roho jala roh di saliling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok dohami merdu sa maradu poko. Jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Para siroha jala perdenggan basa do Jahoba, lebat tarima jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor punguanina.
Mare de mahita. Tabegi mahatani debata trupu epistel di parminggota sadarion iman atar surat di Filipi tolu ayat 10 pitu rodi 20 sada satu Filipi 4 ayat sada tajahama marsika soring hami mana perjolo rap sitiru au mahamu ale akadongan jala pamanat hamu ma akka namar parange songon hami sitiron muna hama goa do ujung nasida butuha nasida do di pardebata si haila konona di hasangapon akan di tanoon di parrohahon paubauna do dagik tanah leaon gabe doso dagingna nasangapi obartu hagogon nai ay terpatuduk sado salhu tuibana ido sahakna mertua do akan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa amin kor naposobulung
Marede mahita. Tidak koma hapor siaw tay so ngunahina tidak ko ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargo guna suatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tunubuhon di si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia adorang so habubuan ido tuhata na tumao na bernid di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na surgo hudul di siamun di bata Jehova amanai di sima ibana pai mamula sogo tutano manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di ton di Porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopannya la Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak na umate doho dihanguluan na sora sudah amin. Kor pungguan amat.
Tapi gema titing namasa di Huriata. Tikting HKBP Tamarunang Minggu 10 Maret 2025 Sada Romawi nama ragam Sada Goar ni mingguta sadarion ima minggu reminiscere Sai ingot maakadenggan di basam Topik minggu paida-ida hinadenggan di Jehovah Menyaksikan kemurahan Tuhan. 2. Parjamita di par minggota sadarion Minggu 10 Maret 2025 Namar jamita dihita ima amang pendeta PDM Lubis MTH pendeta HKBP Makassar mauliate ma di pasat huriata di pakobosian ni naposona. Tolu pasat tupak hamoleteon di parminggota sadarion Minggu 10 Maret 2025 ima namar jamita namar parpudi amang pandita PDM Lubis MTH siala mutasi amang pandita tu distrik 10 Tolu asahan alani songon dalatang mandok mauliate di pakobosian ni amak pandita Lubis salelengon tu huriata tapasat mahamoleota marite amplop dung sidung jamita tapasat ma di bagasan lasni roha. 4. Partangyangan pargodungan di patupa huriata do partangyangan pargodungan di hari Selasa 10 Maret 2025 masuk pukul 10 sia 30 wita maringanan di Jabudinas HKBP Tamarunang Kompleks Gereja HKBP Tamarunang asa Roma sude ruas ni huriata parhalado keluarga di Ulauni. 5. PA Pungan Ama Ina HKBP Tamarunang patu paun ni huriata do PHD Pungan Ama Ina HKBP Tamarunang ima di hari Jumat 21 Maret 2025 masuk pukul 10 sia 00 wita maringanan di Garejon asa Roma sude ama ina ni huriata di Ulauni. 6. Partangyangan paborhaton ujian di patupa huriata do partangyangan paborhaton ujian kelulusan manang ujian akhir tu yanakon ni huriata mulai tingkat SD, SLTP, SMU manang SMK ima di hari Sabtu 22 Maret 2025 masuk pukul 10.00 wita maringanan di Gareja asa Roma sude yanakon ni huriata nanaeng ujian di Ulauni. 7. Sermon guru sekolah minggu patu paun ni huriata do sermon guru sekolah minggu di hari Minggu 23 Maret 2025 masuk pukul 10.00 wita maringanan di konsistori gereja asa Roma sude guru sekolah minggu mandohoti Ulauni. 8. Tona Sinode HKBP Distrik 17 IBT di Jalo Huriata do Tona Sinode HKBP Distrik 17 IBT asa hujau kami mak. Tona Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur Surabaya 4 Maret 2025 saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani debata dot parsauran ditondi parbadia mahamu salutna mauliate mata dok di tuhata pardenggan basai naung mangaramoti huhut marmudu-mudu ngolutta nang ganup ulauta boy denggan mardalan sahatu tikyon tarlumobi di bagasan lasni roha tiur mardalan Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur na di patupa di Surabaya na di hari Selasa saat hari Kamis tanggal 4 tanggal 6 Maret 2025 na sinondangan ni tema berubahlah oleh pembaharuan budimu Roma 12 ayat 2b dohot subtema paimbaruhon padan parange hasomalan dohot hatuaun ni pangula dohot ruas nang institusi ni HKBP hombar tuhata ni debata jala di bagasan penugun-nugun ni ton di parbadia laho patuluson HKBP gabe pasu-pasu tu sandok portibion tung maceretado ruas ni parrapot ro mandohoti Sinode distriki toropna 55 halak sian 10 pitu resort na adong di distrik 10 pitu Indonesia bagian timur di patupado Sinode distrik na pinukka marhite ibadah pamuhai jala laos di paujung marhite ibadah penutupan di uduti marulaun nabadia
tung di parsita ganup ruas di Sinode distrik do asa tung mangerbang pakobasion di akka tirket ni ganup huria resort dan distrikon di ganup bidang imako Indonesia marturia nang diakonia marhite program kerja dot anggaran 2025 jala songoni nang pagalakon akka pos-pos pelayanan di ganup wilayah akka perantau Batak tarlumobi mahasiswa manang mahasiswi naro tu wilayah HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur alani marhite sinode distrikon dihirim do asa adong penempatan ni akka pelayan full timer sian kantor pusat makobasi khusus tu mahasiswa songoni di akka perantau Batak jala sinode distrikon tung masih tutudo sandok panggulan nang ruas patuluson sentralisasi nang mardalan na selaon dalan makalason pangaramotion ni Tuhata di tahun transformasion di pabangkit ma panitia perayaan tahun transformasi 2025 sian ganup resort na adong distrikon ima laho patupahon program-program songon pembinaan nang pembakalan di akka kategorial ima punguan na poso distrik PND punguan perempuan distrik PBD punguan amala distrik PAD songoni di punguan lansia pembinaan tu para halado partohonan dohot non partohonan nak songoni pembinaan pelayan full timer lahu pada sipon kegiatan di tahun transformasion jala tahirim do marhite aka programi godang aka perubahan nang haimbaruon nadia dasip asalam tu ulina pakobasian di ganup huriata mar sada-sada jala di sana disakapi sinode distrik kondo patupahon renovasi rumah dinas preses HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur narikot situtu patureota saya di patiur Tuhata jala di pasu-pasu masandok aka ulaun na pinatupan di ganup huriata na adong di distrik 17 Indonesia bagian timuron bahin sangap dot hamuleon ni Tuhata jala saluhut naung dihatai uhut diputuson marhite sinode HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur boy mardalan denggan di bagasan hasadaon dot hare tahun ni sude ruas nang parhalado na adong di HKBP distrik Indonesia 17 Indonesia bagian timur Tuhata Yesus Kristus ma nama masuk hita salutna atas nama peserta sinode distrik HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur preses HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur pendeta Samuel CH Sitopul MTH MM ditantangani stempel sia surat sian kantor pusat HKBP di jalur huriat do surat sian kantor pusat HKBP asa hujau kami mak warta di gereja Piaraja Tarutung 7 Maret 2025 hal lulusan pendidikan teologi yang akan menjadi pendeta di HKBP kepada yang terhormat seluruh jemaat dan pelayan Huria Kristen Batak Protestan dengan perantara pendeta resort di tempat masing-masing kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu pada saat ini jumlah lulusan perguruan teologi dan yang sedang dalam perkuliahan pada perguruan teologi yang diakui oleh HKBP yang akan menjadi pendeta di HKBP sebanyak kurang lebih 1.300 orang. Oleh karena itu, rapat preses tanggal 10 sampai 12 Februari 2025 dan Majelis Pekerja Sinode tanggal 24 sampai 26 Februari 2025 telah memutuskan bahwa untuk sementara mulai dari tahun ajaran 2025-2026 calon mahasiswa yang direkomendasi oleh HKBP untuk memasuki perguruan tinggi teologi yang berencana untuk melamar menjadi pendeta HKBP hanyalah ke STT HKBP dan STFT Jakarta dengan kota yang ditentukan oleh pimpinan HKBP. Kebijakan ini sangat penting untuk dipertimbangkan oleh seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP yang berencana mendaftarkan anaknya ke perguruan teologi selain STT HKBP dan STFT Jakarta. Demikian pemberitahuan ini sampaikan kepada seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP.
teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, tanda tangani stempel. Sapuluh si Pabalion Sian Huria. Mamuka Minggu Sadarion 16 Maret 2025 nunga di Pabali Sian Huriata HKBP Tamarunang siala maralo manang mangonai tupatik palpituhon ima pangalakupon doho tu RPP HKBP bindu opat poin sadape ima si Pabalion do halak na mangoloi sirang parsirepeonna tuk penasirang sian pengadilan ia sosinirang ni hamatean manang ala parmainanon ima nurinda bursiahan inatan yamang JPL tapubolon namramat di Jalan Sengkang Raya nomor 21 Perumnas Sudiang wilayah Sada. 10 Sada kunjungan pastoral pendeta diberitahukan pada jemaat HKBP Tamarunang selama 1 minggu ke depan akan dilaksanakan kunjungan pastoral ke jemaat yang ada di wilayah 1. Marilah kita mendukung kegiatan tersebut. 12 ruas Namar Sahid para halado sude ruas Nihuria HKBP Tamarunang manangyakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit setu hatama namangaleon hamalumon dohot haipason molo adong sian ruas ni Huriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang pandita ruas Namar Sahid Sada Agusta Kristin Bursianipar perawatan di Jabu 2 Amang Situa Ade Siregar perawatan di Jabu 3 Amang Esianipar perawatan di Jabu 4 Amang JF Sitorus perawatan di Jabu 5 Amang Situa M Butar-Butar SST perawatan di Jabu 10 tolu ruas Namar ulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang Pashaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata Namar ulang tahun siang tanggal 10 Maret setuhata mamangaleon pasu-pasu dot ganjang ni umur suak songoni nang hai pason ruas Namar ulang tahun Sada Mark Giri Sipayung anak sekolah minggu 4 Maret wilayah Sada 2 Amang D Sitorus SE 12 Maret wilayah Sada 2 Amang E Siaturi SE 12 Maret wilayah Tolu 4 Rio Jepri Pasaribu Naposo Bulung 10 Tolu Maret wilayah Tolu 5 Marcela Borus Saragi Naposo Bulung 10 Tolu Maret wilayah Sada Onom Inang LA Buru Banjarnaur STP 10 Tolu Maret wilayah Sada Pitu Sabrina Borus Yombing Naposo Bulung 14 Maret wilayah Sada Walu Inang A Borus Simanjuntak 14 Maret wilayah Tolu Sia F Burusihite 14 Maret wilayah Tolu 10 Pendeta TD Sianturi STH 15 Maret Pargodungon 10 Sada Gefariel Jordain Marudut Sitorus anak Sik Pulau Minggu 15 Maret wilayah Sada 12 Inang AA Borusinaga SE 15 Maret wilayah 2 10 Tolu Selin Mareta Buru Purba anak sekolah minggu 15 Maret wilayah Tolu 14 Alexander Togihon Silain anak sekolah minggu 16 Maret wilayah 2 Poda Tolu 10 onom di tangan nasiamun do ganjang di umur jala dihambirangna do hamoraon do tamuliaon 14 ulang tahun Pardongan Saripion para hlado do sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun Pardongan Saripion tu ruas Namarayahon siat tanggal 10 Maret ruas Namarayahon Sada keluarga Mang Habis Siombing SE Inang AP Bursianipar SM 10 Tolu Maret wilayah Tolu 2 Amang RTFM Siregar Inang YF Bursaragi 14 Maret wilayah Tolu T Nainggolan Inang ID Buru Pasaribu 15 Maret wilayah Tolu 4 Amang DE Tambun Inang R Borusinaga 10 Maret wilayah Sada 5 Amang JM Silain Inang JT Borusinaga 10 Maret wilayah 2 setuhata ma nasetok tong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida
Saplima ruas naroto parmingguan sada minggu sia Maret 2025 parmingguan magodang manang umum 122 halak. 2 minggu sia Maret 2025 parmingguan sekolah minggu 45 halak. Tolu Selasa 10 Maret 2025 pertanyaan wilayah Tolu di keluarga Mang Situa di Hutapea Inang Pebur Siregar Tolu 22 halak. 2 Rumami Parhepengon ni Huriata boy mata bereng di tikting Parhepengon na adong di Hitabe. Songoni ma tikting ni Huriata di bagasan minggion tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dot lasni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di gon ni Tuhata. Amin. Mari de mahita sian buke de nomor 10 lalu ayat sada dohot urutna uhuk ma papungu pilihan sada A sada B dohot na paduahon.
Martang yang mahita. Damai ni debata na sumurung sian saluhuk na roha. Imana mga ramoti ati-ati do pikiran muda be di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras makamang dot taminang selama hari Minggu madihita saluhuk na. Akamang dot taminang adorang so hu pasahat hami tu jahau kami hatani tu hata di tonga-tonga ni pungwata di minggu ta sadarion obar na kaning nong tajaha di warta jemaat lo sekaligus ma di bagasatikion pabotohonon nami tu tonga-tonga ni ruasta HKBP Tamarunang ngarobe SK perpindahan nami ima makobasi di distrik 10 Tolu Asahan Labuhan Batu. Jadi muliate madi Tuhan menguduti akapakobasion na dinggan di leo Tuhan tadi hami. Urang lobina makobasi hami di Huria HKBP Makassar 5 tahun. 5 tahun kami makobasi. Memang mulu dipartikian naparpulion yang agak jarak kami roate tonga-tonga ni huriata alai majo kondisi doh keadaan nak alai nang pesongoni saya tetak dobe dinggan akaparsauran di tonga-tonga ni huriata HKBP Tamarunang nang HKBP Makassar alani ido akamang do taminang di bagasatikion hami padita lubis pasahato tu tonga-tonga ta ba tanya ko kamu mak kamang do taminang dinggan sudi akapakobasion tu ingananay baru di hami jala di pasu-pasu tu hama dia kapakobasion nami salelengon nang di tonga-tonga ni huriata HKBP Makassar songoni nang di HKBP Tamarunangon songoni ma songo buah-buah di hita molo do honor rupani jamita parpudi deng sedo honor nati na arong dobe partikian na asing boy hamir marjamita museng tu tonga-tonga ni huriat taon gitu. Deng saya binotoy adong akka parjupangan nauli parjupangan adenggam museng nomor tugas saya museng tu dopak timuron dan saya binoto alai oma josongon sahat ni hatanami akamang dot taminang jadi di pabor hak mahami sia tonga-tonga ni huriata HKBP Makassar tanggal 20 toluon manang di hari Minggu naro ba posrohanami ba romahamu pabor hotok kami akamang do taminang ruas ni huria nang parhalado lahu pabor hotok kami siat tonga-tonga ni huria ta HKBP Makassar songoni majo hatana jepek na boy penasatami akamang do taminang taringot tu perpindahan nami tu tonga-tonga ni distrik molo pakobasion nami di distrik sekretaris distrik mahami jo di baen malaro nakaning marcarita hami di luar nakaning dan kami padita lubisin na tetak do padita hami gitu dan kami bidang padita hami gitu artinya tetak do be anggo apa di tahun ni tetak di alai cuman ngaugo dengan non markantor hami tarima ata JP na rupani do honon markantor maju hami piga-piga ho paima nauli museng akan adenggan di akapakobasion ima akamang do taminang na buhay si pasahato tu tonga-tonga ni huriata sahak mahita tu hatani tu hata di bagasan minggut ta sadarion sian pesalmen 27 ayat sada sahak tu ayat paonopon pesalmen 27 ayat sada sahak tu ayat onom hujahau kami ma tu tonga-tonga ta kamang do taminang songonom mahatani tu hata di hita edde sian sidapit Jehovah do panodangiku dohot hatuoku tung isema habiaraku Jehovah do partano batoan ningoluku tung mida isema ahu biahaton molotung ro akka berjahat mangarongrong ahu naing mangaton sibuku akka sisosak ahu dohot akka musukku gabe martinggangan do nasida jala marragian nang pe marhorokoron parangan akka namanukum ahu dang dihabiari rohaku
nang pehehe parmusuon dopak ahu sepos dorohaku disi sadado nang hubangidohon sian Jehova sai ido hulului nang nian ahu di bagasan joro ni Jehova saleleng mangulu au paida-ida hinadenggan ni Jehova dohot mamikiri ganuk sogot di bagasan joro nai ai diodingi doahu di bagasan udung-udungna di ari hinamago ditabunihod doahu di partabunian ni udung-udungna tudolo partanobatoan doahu di panakko asa madirga ulukku mida musukku akana humaliang ahu jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udung nai akka pelean puji-pujian marede maahu huhut mamalu parhinaloan mamuji Jehova ima sahat ni hata ni tuhata hujau kami di hata Indonesia dari Daud Tuhan adalah terangku dan keselamatanku. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku. Terhadap siapakah aku harus gemetar? Ketika penjahat-penjahat menyerang aku untuk memakan dagingku, yakni semua lawanku dan musuhku, mereka sendirilah yang tergelincir dan jatuh. Sekalipun tentara berkemah mengepung aku, tidak takut hatiku. Sekalipun timbul peperangan melawan aku, dalam hal itu pun aku tetap percaya. Satu hal telah kuminta kepada Tuhan, itulah yang kuingini, diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati bait-Nya. Sebab Ia melindungi aku dalam pondok-Nya pada waktu bahaya. Ia menyembunyikan aku dalam persembunyian di kemah-Nya. Ia mengangkat aku ke atas gunung batu. Maka sekarang tegaklah kepalaku, mengatasi musuhku sekeliling aku. Dalam kemah-Nya aku mau mempersembahkan korban dengan sorak-sorai. Aku mau menyanyi dan bermazmur bagi Tuhan. Demikian firman Tuhan. Akamang do taminang adong do istilah ngarap taboto nama do jalan buntu. Iya, molo di do jalan buntu laho patorako tu hita sada istilah situasi yang sulit. Situasi yang memang hiranaso adong be jalan keluar. Molo ditiki mangadopi sada persoalan hiranaung dangarong be nabui solusi jalan keluar be lahu mangadopi paru kiloni. Atar songonido nabui idauta di situasi nani adopan ni parpesalmen manang sidau di bagasar turpu tahun. Neng patorakon di mana, nunga tarsosak bagaimana. Dia sudah terjepit. Kira-kira sepertinya tidak ada lagi jalan keluar. Menghadapi namasa paru kilo na diodopan no. Nunga disosak akka musuna bagaimana. Seakan-akan ya dia hanya pasrah saja kira-kira seperti itu. Pasrah menerima kenyataan bahwa dia akan dihabisi oleh musuhnya. Alai neneng si idauta nang pesongoni borak ni situasi na niadopan ni parpesalmen manang si David di bagas tahun madok. Ternyata sekalipun dia sudah ada di dalam jalan buntu, dia sudah diserang oleh berbagai persoalan di dalam hidupnya. Dikatakan di dok manakan yang di bagas tahun, aku tidak takut. Dang mabiarau, dang biahaton hau. Ido na di suarahon parpesalmen di bagasatikyo tung songo diha pe borak ni ngolu ni adopanna. Aku tidak takut. Dangarong si habiaran. Danggabe biahato ni mana laho menghadapi persoalan masalahnya di adopannya. Tidak takut sekalipun. Sekalipun musuhnya sudah mengepung,
sehingga dia tidak ada jalan keluar. Tetapi apa katanya? Aku tidak takut. Asa odoh kamang do taminang perlu marsiajar hita siap pesal menon. Songon namasa di tonga-tonga ni sidau di bagasat terpuk tahun. Bahasa dang mabiar. Kenapa Daud tidak takut menghadapi persoalan di dalam hidupnya? Kenapa dia berani mengatakan aku tidak takut, aku tidak gemetar ketika pergumulan, ketika yang berat itu terjadi di dalam kehidupannya? Asa sada persiajaran na arga do neng si idota kamang do taminang sian turpu nata jahon. Ala memang ikon akuata do di hagaleon ni hajol mauta saya murah-murah do hita mabiar. Kita harus akui, ya itulah kelemahan kita sebagai manusia. Kita mudah untuk takut. Bahkan mungkin masalah-masalah kecil pun sudah membuat kita takut, sudah bisa membuat kita gentar, membuat kita bagaimana seperti itu. Asa siano manang marsiajar hita, wahano asa unang gabi madabu hita tu biar ni roha, molotung pero akasi taonon, molotung pe adong ro akka parukilon di tonga-tonga ni ngulut. Artinya neng dohonon na di hita secara khusus, ya boy dohonon mabiar basudi do jolma mabiar. Ya itu adalah psikologi yang wajar di tengah-tengah hidup manusia, dan itu kadang ada perlunya takut dalam hal yang positif kan gitu. Artinya supaya kita bisa menjaga diri. Kita perlu takut sama penyakit ya supaya kita tahu untuk menjaga kesehatan kan seperti itu. Artinya ada juga hal-hal yang positif, ketakutan di dalam diri kita. Alain nedeng dohonon itu pukotu hita bohado moloro akasita onon paru kilo di bagasang ulut tahun. Ikon bohado hita belajar hita sian sidau dison asa unang mabiar hita. Ai molo soboido hita mengendalihon. Kita tidak dapat mengendalikan rasa takut di dalam diri kita. Boido gabe mangararati songon api. Boido biar ni rohai mangararati songon api. Naturan na metian gabe lam belga. Muncul pikiran yang negatif di dalam pikiran. Anon mulu gawe songonon, gawe songonam manon, mate maau. Ngasu gawe, mau matibba, dohlan akan asing. Buido persoalan yang kecil, tetapi ketika itu terus menghantui hati dan pikiran kita, ujung-ujungnya bisa menjadi semakin besar. Itulah ketika kita tidak bisa mengendalikan rasa takut. Sama seperti api yang kecil itu begitu indah kita melihat lilin kan gitu loh. Tetapi ketika api itu semakin membesar, itu menjadi ancaman bahaya yang sangat berarti dalam kehidupan kita. Hidup mana gabe godang jolma, nagabe berputus asa, godang jolma nagabe marsahid, godang jolma nagabe manikok, manang bunuh diri. Puasa karena tidak bisa mengendalikan lagi rasa takut di dalam dirinya. Ya perlu ada rasa takut dalam kita, tetapi rasa takut itu juga perlu untuk dikendalikan. Alani ima kamang do taminang di minggu tasadarion diajar hon hatan itu hata matu hita songo dia do asa boy hita mengendali hobiar ni rohai. Bagaimana kita bisa mengendalikan rasa takut dalam diri kita? Nangpe borat maol paru kilo nata adopi. Nangpe macai balga aka si pikiran di tonga-tonga linguluta. Bahkan boy do honota say hirana sotolak gogot tabe. Sepertinya seakan-akan tidak ada jalan keluar lagi untuk mengatasi persoalan tadi. Firman Tuhan mau mengajarkan kepada kita bagaimana kita bisa mengendalikan rasa takut itu. Bohado hita mengendalihon rasa biar ni rohai di bagasan nguluta. Alani ikomula do hita kamang do taminang tu hapor seota. Yang bisa mengendalikan rasa takut itu adalah iman. Songon didok hatan itu hata dangadong na sotar patupa debata di nguluni akana porosea. Iko mula tu sido hita. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan di tengah-tengah kehidupan orang yang percaya. Sekalipun kita sudah habis akal,
Sekalipun kita sudah kehabisan cara untuk mengatasi masalah, kita banyak berbuat untuk mengatasi masalah seakan-akan tidak ada jalan keluar. Tetapi selama kita benar-benar mengimani Tuhan, mengimani kuasa Tuhan dalam hidup kita, maka firman Tuhan mau katakan kepada kita pada hari ini, tidak ada istilah jalan buntu. Tidak ada jalan buntu dalam kehidupan orang percaya. Tidak ada istilah, tidak ada jalan keluar, tidak ada solusi bagi orang percaya, tidak. Sekonadonggo dalap patu paun ni Tuhani di bagasan ngulutta. Di bagasan ngulu ni halak na porsea. Akan amarsi hoho di Tuhani. Jadi kalau orang beriman, orang yang percaya kepada Tuhan, tidak ada istilah jalan buntu. Tuhan selalu punya solusi, Tuhan selalu punya cara, Tuhan selalu punya jalan untuk menolong kita di dalam kehidupan kita. Itulah jiwa semangat yang disuarakan oleh Daud di dalam Mazmur yang kita baca ini. Alani ima kamang do temenang lam tababaga sama museng. Apa yang mau disampaikan oleh Mazmur ini kepada kita? Apa alasan mengapa kita tidak harus takut? Mengapa kita perlu untuk tidak takut di dalam sesulit apapun? Bagaimana kita bisa mengendalikan ketakutan kita itu di dalam pergumulan yang berat sekalipun? Daud mau katakan kepada kita, orang yang percaya kepada Tuhan, orang yang mengenal Tuhan dalam hidupnya, orang yang mengimani Tuhan dalam hidupnya, dia akan selalu mendapatkan pertolongan dari Tuhan. Selalu ada jalan Tuhan untuk menolong orang percaya. Alani ini pat orang imana manakan yang dison. Dia mah terdaun halak na porsiai diurupi debata di bagasan si tahun onna. Na parjolo di dok manakaning Jehovah do panodangiku. Tuhan adalah terang hidupku. Tuhan adalah terang hidupku. Jalalas tengok mau kamang dot taminang songona didok ni Tuhan Yesus, akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan. Ini yang pertama disuarakan oleh Daud. Tuhan adalah terang hidupku. Di batado nagabi panodangi di bagasan ngoluku. Alani itung songo dia pe golak ni portibio berengota alani situasi alani akahamaolo di bagasan ngoluta alani akaparsorion. Tung BHP ruduk ni si tawanota ruduk ni si pikirata alani godang ni aka masalah. Taingok ma didok hata ni tuhata di son adong do Tuhani nagabe sinodang di bagasan nguluta. Saya disodangi, saya dipatiur Tuhan itu roha dohok pikiran ni akan aporsea di ibana. Itu menjadi kekuatan bagi kita. Tuhan yang akan menerangi hati dan pikiran kita di dalam menghadapi, di dalam melihat setiap situasi yang kita hadapi. Artinya apa? Ketika kita beriman kepada Tuhan, maka Tuhan yang akan menerangi hati dan pikiran kita sehingga kita dapat berpikir jernih. Gurang do jol masongon ya kamang do taminang gabi lam maol ruduk di bagasan nguluna dia dopi mana puasa. Ya karena memang hati dan pikirannya juga sudah tidak bisa menerima kenyataan itu. Tidak bisa dengan hati yang jernih, tidak bisa dengan kepala yang dingin mengatasi masalah. Akhirnya apa? Masalah itu semakin membesar. Tetapi dikatakan di sini bahwa ketika seseorang itu beriman kepada Tuhan, seseorang itu percaya kepada Tuhan, maka hati dan pikirannya akan dijernihkan. Hati dan pikirannya akan diterangi oleh Tuhan. Kalau Tuhan tidak menerangi hati dan pikiran kita, kita bisa salah memahami apa yang terjadi dalam hidup kita. Masalah itu mungkin kecil. Mungkin masih kecil masalah itu, tetapi kita jadi menganggap masalah itu sangat besar kan gitu. Ataupun sebaliknya sebenarnya masalah itu besar, tetapi karena tidak diterangi pikiran kita, akhirnya kita melihat masalah itu sepele. Itu masalah kecil itu kan gitu.
Padahal sebenarnya itu adalah masalah besar, sehingga kita biarkan begitu saja. Kita anggap itu adalah masalah besar, padahal itu masalah yang kecil. Maka itu perlunya kita selalu diterangi oleh Tuhan. Tuhan yang menjadi penerang di dalam kehidupan kita. Ya, supaya masalah apapun itu kita tidak anggap sepele, atau sebesar apapun masalah itu kita tidak langsung berpikiran aneh-aneh kan gitu, berlebihan, jauh-jauh berlebihan, padahal tidak sejauh itu persoalan itu dalam hidup kita. Imana barjolo akamang dota minang ikut tahamulate hoddo marhiti haporsiota saya disodangi do roha do pikirata laho mangida sudi akan masa di bagasan nguluta na badua hom malido sidau malisojaho bado hatuaoku. Tuhan adalah keselamatanku. Di dalam Yesus Kristus kita telah diberikan keselamatan. Tuhan Yesus ido si palua kita, na paluaho kita sia dosa sia kamatian. Jalan na paluaho kita sian akaragam ni akana maul di bagasan ngulut ta akamang dot minang. Asan endo hono sia non bahwa nauborat paru kilo ni jolma ima hamatian. Yang paling ditakuti oleh manusia di dalam hidup ini adalah kematian. Tetapi kita harus ingat Tuhan kita Yesus Kristus yang telah memenangkan kita dari kematian. Molo hamatiani penunga ditaluho Tuhani habis habiaran. Yang terberat dalam hidup manusia, kematian itu sudah dikalahkan oleh Tuhan. Balam maka persoalan-persoalan di tongah-tongah ni nguluhon ahana soboi patureon ni Tuhani di bagasan nguluta ikosongoni do hita laho mamereng haluaw na pinatupan ni Tuhan Yesus kamang. Kematian upah dosa yang terbesar itu sudah dikalahkan. Ya kalau yang terbesar itu dikalahkan, bagaimana yang kecil-kecilnya kan gitu loh. Tentu Tuhan juga sudah selesaikan itu. Alani ido neneng dohonon na tu hita kamang do taminang tungsongod dia be usaha na tapatupa. Bagaimanapun cara kita lakukan untuk menyelesaikan persoalan di tengah-tengah hidup kita, kita harus selalu ingat bahwa Tuhan itulah yang menjadi keselamatan bagi kita. Na mangalehon haluao di hita Tuhanido, dang holam mangasahon gogo doho pikirat tahita. Sekalipun apapun itu, seperti apapun persoalan yang kita hadapi, jangan kita mengandalkan kekuatan kita. Kenapa? Karena keselamatan kita adalah berasal dari Tuhan. Debatado si balua kita dang gogota dang pikirata na batuluhom maridok mamuseng di si Jehovah do partano batoan ni nguluku. Tuhan adalah benteng hidupku. Tungsongod dia be balgani si taonota paru kilota songod dia pe masalahi mangaroro hita kamang do taminang di bagasang ulut ta taingok ma adong do pe pertahanan nagumogo di hita ima Tuhan Yesus. Seperti apapun besarnya badai hidup, mungkin mata kita melihat masalah sudah begitu besar menghampiri kita. Kita harus ingat Tuhan jauh lebih besar dari masalah kita. Holat Tuhani do nagabe partano batoan. Tuhan satu-satunya yang menjadi benteng dalam kehidupan kita. Tidak ada pertahanan yang lain. Tidak ada pertahanan yang lain yang bisa kita andalkan dalam hidup kita selain daripada Tuhan yang menjadi pertahanan hidup kita. Alani do kamang do taminang do honor do sianon ikut Tuhani do ikut Jehovah do nagabe partano batuan di kita. Suatu ngarung akan asing. Tasipasipa di bagasan daging tau. Tasipasipa di bagasan manangahabe. Tidak. Hanya Tuhan, hanya nama Tuhan. Hanya itulah satu-satunya yang menjadi pertahanan kita dalam hidup kita ini. Itu menjadi kekuatan bagi kita. Sebesar apapun masalah, sebesar apapun persoalan yang bisa mungkin datang menghampiri kita, ingat kita memiliki pertahanan yang jauh lebih kuat. Itu sebabnya Daud tidak takut. Kenapa? Ada pertahananku yang kuat, ada Tuhan
Arong do Jehovah sito palangi dohok tano nagabe hagogo oku nagabe partano batuan di bagasan nguluku. Itulah sebabnya Daud kenapa dia tidak takut. Kenapa? Karena ada Tuhan yang menjadi benteng di dalam kehidupannya. Asa songoni manang kita kamang dot taminang. Basa tabaim ma Tuhan Jehovah nagabe partano batuan menjadi pertahanan dalam hidup kita. Biarlah nama Tuhan yang menjadi perlindungan dalam hidup kita. Jalan apa opatom ma didok mana kening di ayat 5 dio dingi doau di bagasan udung-udungna. Ia melindungi aku dalam pondoknya. Apa yang membuat Daud merasa aman, merasa tenang sekalipun musuh sudah mengelilingi dia? Karena dia tinggal di dalam rumah Tuhan. Sihabiara beharoa molonunga tinggal di bagas joroni Jehovah. Apa yang harus ditakutkan oleh Daud? Dia sudah tinggal di dalam rumah Tuhan. Arong nabarani mangaroro bagas joroni dewata. Itu yang menjadi kekuatan Daud. Aku tinggal dalam rumah Tuhan. Sehingga apapun yang terjadi di luar sana, dia akan safe, dia akan selamat. Kenapa? Karena dia berada di dalam rumah Tuhan, di dalam udung-udung di debatari mana. Artinya akamang dota minang tinggal di dalam rumah Tuhan ini bukan dalam konteks fisik seperti itu. Tetapi yang mau dikatakan Daud di sini adalah tinggal di dalam rumah Tuhan adalah sama seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Tinggallah di dalam aku, maka aku di dalam kamu. Itulah yang tinggal di dalam rumah Tuhan. Allah ada di dalam aku. Tuhan tinggal di dalam diriku. Dan aku di dalam Tuhan. Jadi itu molo nunga di tangani Jehovah kita, molo nunga di tangani Tuhan kita. Ahabi harwa. Apalah si habia rabbe. Kira-kira itu Daud katakan, ya apa mau kutakutkan? Aku tinggal di rumah Tuhan. Silahkan. Kalau kau mau lawan, lawanin Tuhan. Maka Daud katakan tidak takut. Artinya apa manginang? Jika Tuhan ada di dalam diri kita, Tuhan ada di dalam hati dan pikiran kita, maka akan ada ketenangan, akan ada kedamaian, akan ada pengharapan dalam hidup kita. Seperti apapun besarnya masalah, kalau kita beriman kepada Tuhan, akan selalu ada kedamaian, akan selalu ada ketenangan dalam kita. Kita tidak akan gelisah. Kenapa? Karena kita percaya bahwa kita hidup bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan di pasaha rohanami nungataruli hami Tuhan di hatam. Nang manangyaw kami Tuhan di bagasan minggu nami sadarion. Laho paingotok kami Tuhan. Hodo di bata partanoba Tuhan di bagasan ngulu nami. Hodo nagabe di bata ni haluaon na dihami. Napatiuruhon roha doho pikiran nami medalani ngulu nami Tuhan. Naboy mabir dohami Tuhan mangadobi akaragam parukilon di bagasan ngulu nami yon. Alay di pengo hatam dohami Tuhan. Molo porsia hami diho, porsia hami dihagugo ommu di bagasan ngulu nami o Tuhan. Dangadong nasotar patupaho Tuhan di bagasan ngulu nami on. Tu do wasom mangurupi hami Tuhan. Alani ima roh hami tuado pamu Tuhan martangiak kami Tuhan. Hodo na boto Tuhan. Ana masa di bagasan ngulu nami. Akasi taonon di akaparukilon na huwado pihami Tuhan di bagasan ngulu nami o Tuhan. Tung songod dia pe Tuhan. Borak niya kasih pikiran nami sunuaing. Tung songod dia pe Tuhan. Borak niya akaparukilon na huwado pihami. Pos rohanami Tuhan. Upang gonggopok kami madiri nami Tuho Tuhan. Urubi hami, leho di hami tiur ni pikiran. Leho di hami dame. Hasonangan na siya ko Tuhan. Madalani akka ari-ari ni ngulu nami. Tuhan di bata ama nami na marhabangsa di Banua Gijang di bagasan tikiot Tuhan.
Pungudo hami sa luhut ruas ni huriam, laho marsobba memuji pasangan pokok Tuhan. Do hatam nong hutang yung kami. Seleho malihami Tuhan hahipason. Leho dihami las ni roha manghula akasi ulaon nami. Tung manang ahabe Tuhan na sinakapan roha nami Tuhan. Di pardalanan ning ulo nami Tuhan pos roha nami sehoma Tuhan na patuluson sude obar tulomo ni rohami Tuhan. Nang dibagasat ikion martangyang dohami Tuhan di huriam hakabebe tamarunangon. Sehoma Tuhan na mga lehon hasadaon dame holong na siya ko Tuhan di parsaoran parhalado ng ruas ni huriam sa luhut na asa gabi pakyom mo Tuhan huriamon gabi dalan pasu-pasu habaoran nilas ni roha di saluhut hami ruas ni huriam na pungu di huriamot Tuhan nang songoni di humaliang ni hurian nami Tuhan. Songoni nang di aka program di tonga-tonga ni huriam tarlungobi ni nang sihulahonon di bagasa sa minggot Tuhan. Pasahaton nami do Tuhan di aka pakubasio di tonga-tonga ni huriam asa tong mamardalan dohok denggan kebe tau pujian hasangapun di gawarmu ma Tuhan. Songoni Tuhan banon nami do tu tuado pamu Tuhan aka ruas ni huriam aka dongan nami na di bagasan parsahiton. Buanon nami di tangyang nami Tuhan Ima Agusta Christine Borusianipar amang situa ade si Regar amang Esianipar amang YF si Torus songoninang amang situa M butar-butar posrohan nami Tuhan di akadongan nami ruas ni huriam na marsahiti pasu-pasu aka ubat, pasu-pasu di aka pengobatan na di dalanan na nasida Tuhan. Sehoma na mga lehon hahipason di pamatang nasida Tuhan. Martangyang dohami Tuhan ng turuas ni huriam na marulang tahun. Martangyag kami Tuhan na marulang tahun kelahiran. Ima Mark Geri Sipayong. Amang Desi Torus, amang Esyat Turi, Rio Jepri Pasaribu, Marcela Bursaragi, El Aboru Banjarnahor, Sabrina Borusi Hombing, Inang Aboru si Majutak, Inang F Borusi Hite, amang Padita Dede Esyat Turi, Gabriel Jordain Marudut Sitorus, Inang Aaboru Sinaga, Karlin Mareta Burupurba, Songoninang Alexander Tugihon Silain. Di kepargajang ni umur na pinasahakmu di nasida Tuhan, sehoma na mga lehon las ni roha. Lehon mo hahipason, manang ape Tuhan na sinakapan nasida Tuhan, sehoma na majadihon, hobar tulong mo ni roham. Songoninang namar ulang tahun di Pardongas Saripion di keluarga amang Habe si Hobing Inang Borsianipar di keluarga RTF si Regar Inang Bursaragi di amang Tenenggolan Inang Bur Pasaribu di amang DE Tambun Inang Bursinaga songoninang amang JM Silain Bursinaga Tuhan namarlas ni roha di ulang tahun Pardongas Saripion na sida Tuhan. Sehoma Tuhan nama masu-masu parsaripion na sida lam sikop dame dohot holongmu di tonga-tonga ni rumah tangga na sida ahape Tuhan na sinangkapan na sida di tonga-tonga ni keluarga serap dohot homa na sida Tuhan lahu patuluson sa luhut nai asima roham Tuhan kok di homa pasahaton nami diri nami daging nang tod dinami di bagasan Yesus Kristus matangya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata sian ede nomor 360 lasu tapasaha ma peliata tujulo.
Tangyak ko mapiliat na matang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroni sa luhu sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na maul diutus. Umasahat hami masiyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwab na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toltim asalam hutadahami godang ni sileo-leo mito hami. Asalam girgir hami madaw maulihate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo say ro maharajaw say sao ma lomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang leho matuhami sa daron hangulua siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unang hami togihon tu pangujunan balua mahami sian pangagok. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Hamu amanami do inanami na biasa na hita di julu do marsi jalangan anggon di bagas sama hita marsi jalangan pasaton selamat jalan ma tu amang padita lubis do inang padita boru simorakir tu julu ma inang dison ma hita pasaton selamat jalan ma tu amang padita tak. Di hita saluhutna ama inang nami ruas hakabipeta marunang songon tikting na kining pertanyaan